Toran indo', toran ambe'. Mekatabe'na lako to ma'parenta, Bapak Camat Sangalla' Utara. Mekatabe'na lako Bapak Koramil, Bapak Kapolsek, mekatabe'na lako mintu' rumpun keluarga inde Tongkonan Bone, sia mekatabe'na lako pihak terlapor na pelapor, mekatabe'na lako kita massola nasang, tu tang kulambi' kita bitaranni lako kita sola nasang, tu ma'iorenna tu totemo. Dikurre sumanga' tu katuoan langngan To Tumampata. Belanna nabenpiki' attu ma'din sirampun inde Tongkonan Bone, sitetena te kara-kara dadi lan te tongkonan. Den opa na iatu kamayorenta, la umpabu'tu kamala'biranna To Tumampata, sia la tapomala'bi', sia la tapomarampa' kita te mai taunna lan te lino. Iate kasitammuanta bedingki mekutana kumua na apari nai pende Tongkonan Bone. Sitonganna la jioki' kantoro, kantoro Lembang. Apa belanna ko susi to kantoro si'piki', ke jioki' kantoro Lembang. Dadi susi to tapahangi, na kemudian iatu objek perkara inde te Tongkonan Bone. Dadi inde Tongkonan Bone. Dadi sebelum tapatarru-tarrui te, den te peraturan Lembang la kubasa, pa la kusingkat-singkat bangmo saba' tarru kalando. Iyo. Supaya menjadi dasar bagi kita semua apa patunna tama dokko, sia na apari tama dokko te attu totemo. Kepala Lembang Rante Labi Kambisa, Kabupaten Tana Toraja, Peraturan Lembang Rante Labi Kambisa nomor 3 tahun 2024 tentang pungutan lembang. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Kepala Lembang Rante Labi Kambisa menimbang, mengingat, menetapkan jenis dan besaran pungutan. Pungutan yang berasal dari biaya perkara pendamaian di lembang. Menetapkan lampiran Peraturan Lembang Rante Labi Kambisa Kecamatan Sangalla Utara nomor 3 tahun 2024 tentang pungutan perkara hakim adat pendamai Lembang Rante Labi Kambisa. Untuk pelapor 1 juta rupiah, untuk tergugat 500.000 rupiah. Kepala Lembang Rante Labi Kambisa, Calvin Balatana Rantello, Ketua BPL YP Tomamma. Iyo, jadi parallu tabasa to, taperangi sola nasang tu dasarta. Iyo. Kupatarrui dolo la taparandu te, lako hakim adat pendamai, la massambayangki dolo, la naantaki Ibu Pendeta Gereja Toraja Jemaat Kambisa, Ibu Pendeta Elizabeth Sattu Sirampun. Salama' sitammu lan te tarampak tongkonan Bone, makale totemo. Kurre sumanga' langngan Puang To Tumampata, tu unnato'i tu lingkanna katuoanta. Sae lako attu totemo, Ma'dinki' pantan-pantan na kamasean kamalaga-lagaran attu tama'din sitammu lan te misa' kasitammuan mali'. Susitu mangkamo naparampo Bapak Kepala Lembang. Tabe' lako kita mintu' massola nasang lan lu pantan-pantan kao'koran sia soyananta, tae'ki' kupasalanan rinding kupataleko'na mananga banua. La kuanta'ki' lan kapassambayangan, la kubasangki' dolo te kadanNa Puang Matua, lan mai Bunga'na Datu pasala' 3 angka 11 sae lako 14. Sia nakua Puang Matua lako kalena, lako Salomo, belanna ia mupalakuina te ianna te, sia tae' mupalakuan kalemu kamalamberan sunga' sia kasugiran, sia tae' mupalakui anna mate tu mai walimmu, apa ia manna mupalakuan kalemu tu kamatarrusan la untimbang melo kara-kara. Manassa la kupogau' susi tu kadammu. Tonganna la kukamaseangko penakinaa sia kamatarrusan, naurunganni tae' padammu te attu lendu' sia iate attu mutingayo lako, tae' la bendan tu padammu. Sia ia duka tu apa tae' mupalakui. La kukamaseangko la kasugiran, la kamala'biran, naurunganni dio lu mintu' datu lan mintu' allo katuoammu tae' tu padammu. Sia iake lolangko unnola lalangku, sia mukaritutui tu mintu' apa kupondok sia mintu' pepasangku, susi kalolanganna Daud ambe'mu, manassa la kupamalambe' tu sunga'mu. Dennopa nalan te kasitammuanta, iate kadanNa Puang Matua mendadi pa'pakainga', kumua talembanganni te kasitammuan lan kakinaanNa Puang. Tamassambayang situru' kapatongananta, iatu saraninna aku tu unnantai. Tamassambayang. Kurre, kurre sumanga'na, o Puang. Kapenombanki ma'tete lan Yesu Kristus, Puang pela'bakna kasalangki. Ke lan te makale totemo, o Puang, tontongkan mirinding pala' sia mikamasean inde penaa katuoan, kamalaga-lagaran. Kikurre sumanga' tu mintu'na to. La'biraka pangnganta'mi umpatidukun marampa'kan tama te tarampak tongkonan Bone dio mai pantan-pantan kake'derangki. Mintu'na to, o Puang, dadi kisanda tonganni belanna pa'passakkemi. Mipopa'diorenmokan sola nasang. Torroan to parengnge', torroan to ma'parenta, torroan ambe', torroan indo', torroan pa'rannuanangki, sia kami tu to lan te tondok nalili' rante la'bi kambisa. Diona misa' inde a'gan tu kitingayo sola nasang. Kumua mamali'kan, o Puang, kitontong tuo lan kamana-manan kamarampasammi, dao te kuli'na padang pa'padadimmi. Apa tenmo to kumua pembudakan tu titodo, pembudakan tu untodo tinting parentami. Indekan mangaku bungka pangarri'kan, anna torro maleso tu kasalamaran puramo miallu' lako kami massola nasang tu to umpatongan komi. Sakka'kan sola nasang, o Puang, lan te sara' ma'kombongan, kisorong mati' kalemi. Denno upa' nadilingkanan melo, situru' kadammi tu mangka dibasa dipa'perangian attu totemo. Kumua nakakinaammi undaoanni tu mintu' tangnga'-tangnga'ki, sia te mai uleleanangki, tassu' belanna kakinaan, la umpabu'tu kapa'rannuanan sia kamarampasan lako mintu' talinga ma'dandan. Te mai torroan to parengnge' sia ambe' tu la ullolanganni te kasitammuan, o Puang, rinding pala'i. Toyanganni lan mai te a'gan katuoangki tu diona bala sia ma'rupa-rupa sakkalangan. La'biraka o Puang kumua denna supa' narambukna sae lako upu'na te kasitammuan. La napomadatu sangammu. La dadi lan sanganna Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Iamoto o Puang, kitimangi kurre sumanga' sia kiando tu kamamasean. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, oto'na katuoan sia kamarampasan kimassambayang. Amin. Kurre sumanga'. Kurre sumanga' Ibu Pendeta, Tuhan memberkati. Sitarru'na iatu pennoran sitarru'na kisorong lako Ketua Hakim Pendamai inde Lembang Rante Labi Kambisa sisola sekretaris sia anggota. Attu kisorong. Bunga' kadangki la kikua kurre sumanga' lako Bapak Kepala Lembang Rante La'bi Kambisa yang telah memenuhi kewajibannya sebagai kepala lembang, memfasilitasi, mengundang para pihak, dan mengundang pemerintah, tokoh agama, terutama mengundang kami sebagai lembaga adat di Lembang Rante La'bi Kambisa. Kurre sumanga' lako Pak Lembang. La kukua tabe' lako kalindo bulanan, siman lako kabarrean allo. Tabe' lako olo mala'bi'na to parengnge', iana lan te tondok malute disa'bu Tongkonan A'pa'. Tabe' lako torroan to ma'parenta sia torroan tokoh agama. Ma'iringanna kukua tabe' lako mintu' to dikasiri' mata bubunna, to dikabangnga' tondon turunanna, pantaranakna inde tongkonan Bone, inde isunganna to bendan pa'palumbangan lan lili'na padang di Kambisa. Tabe' lako mintu' taruk bulaanna te tongkonan, tu bu'tu lan mai te tangngana tondok, pakapana tiumba dio mai pira-pira pentutuan koli-koli rara. Belanna mbai tiramban lamba' bulu saratu'na, li'pang lomba' sangkamo-kamona. Urrangi inde misa' balo'na tongkonan, saba' tae'pa nala dikua bang tongkonan ke tae'pi nasibali tu batu simuane tallang. Denpi batu matampu'na, na den batu matallona. Tapi la sule kujelaskan sidi'. Diona kami lembaga adat, iate aku te dadi dana' lu Buntao', kapua dana' lu Buntao'. Matua dadu kana' Buntao'. Tetapi Peta'dana' tongkonan Na'pa'. Sia tokoh masyarakat lan lili'na Rante La'bi' Kambisa untuk pulang menjabat jabatanna nenekku, jabatanna Ne' Rante La'bi' sebagai ketua lembaga adat. Lembaga adat adalah lembaga penanggulangan konflik sosial. Lembaga penanggulangan konflik sosial. Jadi biasa napasirauta'na kamu tau lembaga adat na pemangku adat. Itu beda. Iatu pemangku adat sisumbung saruran ia. Iatu lembaga adat sarong palelean ia. Di situ perbedaannya. Jadi iatu pemangku adat kipanno'ko' mo inde te a'pa' to parengnge'ta. Unno'koi tongkonan Na'pa' lan Kambisa. La kipa'kutanai dako' menyangkut kesimpulan. Buda tau nakua iatu ada' kabiasaan. Itu salah. Adat adalah kepastian, bukan sekedar kebiasaan. Iatu kebiasaan budaya iatu. Iate ada'ta Toraya 1500 taunna menurut Dimitri Tinsiloni dari Oxford, Inggris. Seorang peneliti keturunan Yunani. Iate ada'ta Toraya tuo 1500 tahun tanpa diganti-ganti. Denraka panggaraga tolino bertahan 1500 tahun? 1000 tahun saja tidak ada. Tapi kenapa adat Toraja bertahan 1500 tahun? Karena iatu ada' Toraya menurut saya narestui ia Puang Matua. Sehingga dia punya roh dan dia hidup. Dia bisa melampaui zaman silih berganti. Apa rohnya? Tallu tu rohna, sehingga dia hidup. Adat adalah peradaban. Peradabanlah yang mengajarkan kita tentang baik dan buruk. Adat adalah negara. Dia punya wilayah, dia punya negara, dia punya sistem pemerintahan yang disebut tatanan adat. Ianta bernegara dikuamo tata negara. Dan adat adalah hukum. Jadi, la meta'da tulungkan lako hukum agama, hukum pemerintah. Selama kami menjalankan sidang adat, tolong jangan diintervensi. Saba' tallu ri hukum lan lino. Dan hukum adatlah yang tertua. Itu tidak bisa dibantah. Oleh sebab itu, iate terjadi di sana pidana adat. Den duka iatu perdata adat. Ianna pidana adat melanggar hukum adat. Ianna perdata adat bersengketa tentang harta atau materi. Jadi yang kami sidangkan hari ini, adalah pelanggaran, berarti pidana adat. Kipalaku lako aparat Lembang, na ba kursi bete misa'. Tabe' lako siulu'ku tu lambi' te Sendana sia Batu Peraukan na no'ko'. Iate adingku muditambai lali gagarang ko melona, mbai den duka tu unsur-unsur yang meringankan sehingga bisa ko diringankan. Tetapi untuk mengetahui bahwa ada unsur, saba' ianna pidana terjadinya tindak pidana oleh karena sebab akibat. Den saba'na sehingga terjadi. Tae' apa, tae' saba'na na bisa terjadi punala. Longsor pia to na tae' ditandai saba'na. Ba'tu banjir bandang. Totemo Tamsul le, Tamsul. Susimo ia to kuakui ko. Kumua misa' ko anak tongkonan barani berbuat, barani bertanggung jawab. Anda hebat. Belum tentu kami te mai mampu susi ko. Belum tentu. Dan salah satu unsur meringankan kau bertanggung jawab. La kukutanai ko. Tanggala' pira to mulambi'i to Batu sia Sendana Peraukanna tongkonan Bone? Tumbai. Bulan pira? Bulan lebih. Satu bulan lebih kapan? Ia tonna mulambi'. Iko mannaraka umbanna, suste, umbanna dolo mulambi' Sendana na Batu? Anu, mambaya-baya lako. Tapi tak seiring, kita erakki lambi'. Tak jelas patoyang-toyang isi. Ada me kita. Tak seiring ku cabut to Batu. Patoyang-toyang itu, Mike. Ya. Tak seiring ku Batu ku cabut sola ku anu kita erakki. Kada sanga bara'. Tak na sanga bara' ku alai to Batu. Sola to kai ku terak. Tak na sanga bara'. Iya, lo berarti nganu mamela-mela orang ini to. Terak. Dolo raka Batu na Sendana. Ah, undi mira to Batu. Ia to mulambi' to Andi Omong pakianni. Ia to mulambi' to Sendana, mabongi raka, masiang raka? Inda musolan. Iatu batu. Nah, aku mana duka. Oke. Iko manna? Iya. Umbamo na impannaianni to sendana sola batu? Tae' kualai to sendana, kenna kute' baki bari to, karena kukua iate kayu kan la kalando ke anu, jadi ma'pemasero-sero mo, ayo kute' baki. Stop. Musosoi. Iyo, susi mo to kennano. Pokadai, tae' niko susi mo to, musosoi. Iyo, kute' baki kennano, sosoi. Senga' ke dite'bak, senga' ke disosoi. Ianna dite'bak diba'tak kayunna lan, ianna disosoi kuli'na manna. Minda suako Tae' tau suako. Iya. Matumbai mubisa nala misa pa inan lo sosoi sia nalai tu batu. Karena kenanu male baya-baya lo yolo to. Kute'bakki kualai susi to. Tapi den rekamanmu kutiro saba' kumua mangkamo kisipatui. Ana tirambar atau nasepe tugas, jadi ku sembarang bang kada. Denmoraka pia'-pia'mu, tae'pa raka? Tae'pa. Susi te. Takukua to tae' natama akkala'ku, sia akkala'na mintu' tau, kumua la ma'inaa misako tu jo. Pa iammu lindungi to mai solamu, pede' magasako jo tarungkummu dao. Belanna lindungiko to bersalah. La natumang tu dagarang kandemu ma'dadian bati' siako mani dako' adengku. Umbamo susi ke iko mpogau' kasalan, na anakmu ntarimai tu karmana. Jadi kusanga ia la susi te. La ma'bulo sanglampako ia muma'kada tongan. Narangi to mesorong tama lino, narangi te mai nene', narangi te mai pa'rapuan. Nambai bisako dimaafkan. Tetapi iammu buni to kasalan, napersulitko dako'. Tapi iammu ma'kada tongan, mupokadai, pokadai iatu tonganna. Saba' inang tae' natama akkala'ku ke susi iko manguranna. La bisa mpogau' tu gau' susi tu. Disuarako mangleba, iatu mpasadiangko batu inang den ia. Jadi, iko mani masussa misa na mangleba roko. Tapi iatu mbengko batu, mpo'korangko batu mupake mangleba den ia. Ma'tangnga' meloko. Bisa bangko te dimaafkan ke ma'tangnga' meloko, pokadai tu tonganna. Apa dukara la sarona to ma'rapu mpa'petarungkuangko, na tae'ra tau la menderita ke ditarungku. Na iari lai dikkanang ke to denmo anakna, den ampona, den balinna, dikua kasian, tae' la ndagaran ikan. Jadi kusanga ia ma'tangnga'-tangnga' meloko, iko mani ntumang kalemu, belanna tau mani na iko manna mon tarimai tu sanksi. Pa kujamin ia ke ma'kada tongangko. Nabua'ra kamu la dipatumba. Tapi ianna tae' muma'kada tongan, naumba duka la nakua tau ma'tangnga' tongan. Jadi mengkilalako. Magasako tu ke tae' muma'kada tongan. Saba' lindungiko to kasalan. Na iammu ma'kada tongan te bisa bang siamo sipa'kada pa'rapuan sia to parengnge' inde tongkonan apa. Ke ma'kada tongangko. Pokada ia. Kumua ia sia to, ia sia to. Saba' den tu kadammu kumua mangkamo kami kisipatui. To ma'rapu. Kok semudah itu, tak na mungkin tu pikiranmu semudah itu mengatasnamakan to ma'rapu ke la iko mati. Jadi, intumangko mani kalemu, mulindungi to kasalan, iko magasa. Masannang ia tu. Karena tercapai mo ia tujuanna. Iato mukua kisipatuimo to ma'rapu, kamu to ma'rapu jo nene' umba nai? Karena iari alasangku to ke anu kukua kabulungan ni lako kulon te lakki. Anu kukua mareke-reke lako banua susi to. Nanang tangkusa mala ma'kada ke anu sa, memang nanang aku ruku misa-misa. Nang tae' kutosuana. Jujur mo aku to. Kalau doko mi Puang Matua rangina ke anu. Da'mu pokada Puang Matua. Saba' iake la mukilalai Puang Matua tae'mo la lambi. Belang tae' kutandai. Saba' ia tu mupogau' jujur lako ko ia setang. Saba' parenta setang ia to. Tangia parentana Puang Matua. Berarti ko iko manna iko mpogau'. Tarangimo sola nasang kumua pengakuan yang benar adalah pengakuan di depan sidang. Yang pengakuan totemo la kutanaiko. Sadar roko kato kumua apa tu mupogau'? Oh, kusadari mo to ke anu saba' ko tae' ko kutandai. Oke, semangat musadari. Mutandai raka apa na penggaronto'i na diosok sendana ia to sia diosok tu batu ia. Kujujur kupokada, tae' kutandai. Jadi tae' mutandai kumua apa dipogau' na bisa den to mai apa ia to murusak, mualai. Selama anu tae' apa kutiro len secara langsung dikua to mangarara, jadi nang tae' kutandai. Ko la susi te saba' ianna aku untangngai tae'mo ma'kada tongan. Saba' la senga', iake la to ma'kada tongangko, tantu mutonganni to penjelasanmu lan syutingan lan HP. Bisa kan diputar tuh. Na, moi diputar, na penyangkal. Artinya, apalagi kalau itu to matongkonan to. Ko putar bang ni ke. Pakeanni mic jo. Tabe' sola nasang belanna mekutanami te ketua hakim adat lako pelaku kumua, inda misolan pokok, tetapi den tu rekamanna inde, waktu pertama datang tu petugas sampai mai polsek, nah, sempat ada rekamanna. Jadi mungkin bisa kuputaran supaya matajang lako kita sola nasang. Apa tu napokada te sangmaneku inde. Mulai yang pertama nih. Dari awal. Dari awal, dari awal. Anu, tadi kan anu tu. Ne batakan. Iya, kan jelas, betul. Jadi susimo to tu tarangi masalah nasang, pengakuanna tinde sangmane pada saat rampo sangmane petugas sangmane polsek. Pada betul. Minda tu disanga Ne' Batakan, sangmane? Na ia tu umpokadai lina tu Ne' Batakan kayak suara baine. Den suara baine lan. Anakna tu pa anu, Pong Lino. Pong Lino inde. Anakna Pong Lino, oh, tu kutanai. Karena tae' ditandai inde sanga Ne' Batakan. Napokadami to sali to syuting kumua Ne' Batakan. To nakua nene'na to. Nah, iya. Nakui to kumua na Ne' Batakan. Apa sangana? Riko. Eh? Iya. Sala sangka na nina, kusanga to melo penaammu, ternyata tae' na melo tu pa'tangnga'mu. Saba' tae' na mungkin la umpangngaka punala ko Ne' Batakan. Tiba-tiba bang ia la mupokada. Padahal ia tu bisa dipertimbangkan, mungkin mikua ba'tu lokasimmi. Mungkin itu yang bisa dipertimbangkan. Tetapi ianna lokasi, onna lalo disanga to bendan te ke la dennoi saba' iari to apa tu tongkonan tongkonan. Yakin na ia lalu tena, tae'pe na tongkonan. Siapa bilang? Fungsi sosialnya apa? Nappa raka kande mattantu jomai rambu tuka' rambu sorong. Saba' iari alat pengakuan masyarakat adat to. Tang kande. Iamo SK-na to. Jadi yakinna' kumua iate tongkonan Bone to untandai duka longko', to untandai duka siri'. Tae' na mungkin la unnosok batu peraukanna, sendana peraukanna lako padangna tau. Na ia manna la tama kala'ku ke dikua soal padang. Iake la bertindak misa' bangko susito sampai umpoalasangko Ne' Batakan. Ke musangai hanya sekedar alasan, itu tidak masuk akal. Jadi oke. Dako'pa jo penegak hukum, na ula'ko to saba' tama dukaraka laporan lian polsek? Oke. Saba' tae'mo, tae' lan kasaranian nasaranimoki' tu la memaksakan orang. Jadi totemo takado' doi'. Saba' iari na la dikua na iatu undaga melo memang masaia. Iari tala masai ke mo ma'kada tongan. Apa kurre sumanga' na bertanggung jawab siako iko menurut kadammu, la kusu palaku pertimbangan jomai tongkonan Na'pa. Apa tu sanksi adat? La ruai te sangmane, belanna inang tangiamo ia gau' to gau' susito. Sama dengan dia melakukan pembunuhan karakter. Mintu' to dadi inde te tongkonan napatei. Nacabut tu harkat dan martabatnya. Na la menjadi bom waktu lan tondok ke tae' bangi tu apa la dipogau' te. Waktunya sekarang saya menghimbau suku Toraja, tegaslah kalau soal tongkonan, apakah kita tidak merasa tersayat-sayat dengan eksekusi beberapa tongkonan secara brutal? Jadi mulai totemo jangan terima orang berperkara soal tongkonan. Tolak, ianna uma nasipa'kadai na padang rengko, silakan. Pa ianna merembes lako tongkonan, jangan. Jadi totemo la kusorong lako pa'paelean tongkonan Na'pa, iatu taranginna jomai tomatua, ke susi te mai, apa tu parallu dipogau'. Na mangkamo tadampi misa' to pakambian jo rambu solo' kisuai mangrambu langi' untunu bai. Pa tae' na bisa dipopa'lalan ada'. Saba' bai pa'dosa tae' oi na bisa la nente' bakkan diada' tu bai to kasalan. Bai to masero pia sia tedong to masero. La kusorong totemo lako siambe' to parenge' sola pai. Na umba-umbara susi tu lan tangnga'ta, sola apa tu sanksi la napogau'. Na dako'pa Kasitimbangi to ma'rapu sola nasang, kebetulan den to parengnge' Soppong Bayu dao mai Banua Lando, inde. Siambe' Isak Bunga Allo, siambe' Mingkin Para'pak kutiro lako, sia buda pa to. Dako' pa tasitimbangi to ma'rapu tu pendapat to parengnge' le, siambe' Ne' Renge' Soppong Bayu, dao mai Karatuan. Iya. Kurre sumanga' tu waktu disorong lako kami to parengnge'. Kikua bunga' kadangki, kikua tabe' lako hakim adat pendamai, lako olona Pak Camat, lako ketua adat Sangsalarang, lako bali Puang, sa lako kita mintu' sola nasang tu limbong lan te tarampak. Kitimbangmo sola a'pa'kan, na kiperangimo tu tulianna hakim adat pendamai, na diputuskan kumua kipasitetei te apa tu nalanggar te anakki ba'tu adingki, belanna sendana kiperaukan te. Jadi iatu la inanenna te, iatu panda nalanggar te sangmane, panda tarian sampean tabang tantanan pusuk. Jadi iatu hukumna lan duka ia mai to. Ke ada'. Jadi kikua ko bang tallu rara ia. Iami acarana adat tu lan maafkan itu. Memang ini berat. Tapi ya ini pelajaran buat kita semua ke depan. Kumua tae' ia naden susi mangterong lampung lalu tondok. Tae'pa kita tadadi, nadadi te, napokada ketua adat ina tu 1600 mo. Jadi la tajaga to. Kusangan bai pada mo to. Kada kalebun tamoraka tongkonan apa? Di Sipatuin. Totemo pertimbangan-pertimbangan la kusorong langngan tongkonan layuk dolo, perwakilan Kaero. Tes, tes. Tabe' lako mintu' keluarga, lako mintu' to ma'tongkonan inde Bone. Tabe' lako to parengnge'. Tabe' lako to ma'parenta. Sia lako Bapak Polisi na Bapak Koramil. Ianna aku tu pendapatku, dulone karena tongkonan lain. Nang la tontong yang kupogau'. Kumua iatu pelanggaran nangka kupogau' te, anak tamba'ku ampota, nang la tontong dipogau' tu disanga mangrambulangi. Iamotu ma'tallu rarana, rara madu, bai, na tedong. La susi to tu ketegasan kami dao mai tongkonan layuk. Kurre sumanga'. Bai den pada tamba anakku, Bapak Rasul la mai Sapang, na patantu. Kurre sumanga'. Tabe' Puang, tabe' tas, pokada itu sanganta. Supaya iate mai rara buku tu bu'tu jo mai bali lempang. Aku te disangana Puang Adam. Puang Adam Tandilangi, tassulukan tete Bone, iona Tumba Kalelean, male rekke Ampang Bassi. Bai Padang. Ya. Oke, banyak pertanyaan acara apa ini? Ini adalah sidang adat kepada salah seorang yang merusak aset tongkonan, yaitu berupa pohon cendana dan batu menhir sebagai simbol tongkonan. Iya. Kurre sumanga' tu attu dibenna tu la pokada-kada sangbuku. Dikua dina kumua la kele'na tongkonan. Apa iate aku tang la kele'na ra tongkonan, belanna mangurapa garagangku, pia-pia pa dadingku. Painde ri duka kudisanga kumua la unnakkelei tongkonan, tongkonan layuk do mai Kairo. Belanna disanga kumua kami torro rambu ino. Dadi dolo la umbuangna' kada sangbuku kukua tabe'. Tingayo boko'ku siman kanan kairingku. La'birka kumekatabe' la tama te tongkonan inde Bone. Lako to manganna sangka' to ma'pondok pemali. Pakaduka kukua tabe' lako angganna te mai pekapuangan. Tabe' lako te mai to nenne' di nemme' dumpa-dumpa ba'bana di kalapa tampa pelalanna iamo te mai to parengnge' pa'kutanan ada', pa'kutanan sangka'. Pakaduka kukua tabe' lako lo mala'bi'na Ibu Pendeta, la'birka kumekatabe' lako lo mala'bi'na Bapak Camat, Koramil, Kapolsek, sia tabe' lako kita mintu' angga mairi' to naria te tarampak inde Bone. Ko iatta sipa'kada sola nasang dirangi nasangmo kumua iate sangmane manassa kuakui duka kumua nang muane tong. Saba' tae' tau suai nabisa ma'penggaukan. Iate mai tabe' tamalla' tangngata, pa aku raka la umpokadai kada nene' rai tu biasa napokadanna tu Puang Matua do buntu. Kumua iate mai tananan batu. Tae' naditanan tu batu io matallo, ke tae' tananan batu io matampu'. Sitetena, iate mai lallu simisa'-misa' tongkonan nola rapasan, nola pa'papitu lompo, nola pa'papitu, nola pa'palima. Naolai nasang to tu okoran no okoran. Dadi susimo te, te kita ma'dokko totemo te. Kusanga ia sianna diosoko te batu da, sola sendana. Tantu naputete kau okoran lan matampu'na. Dadi ianna aku ke disanga-sanga sipako kupokadamo lako ambe'ku nina inde tongku manennoko, kukuanna ianna kita Toraya ma'sangsi naola tallu rarana. Ke situru'. Pa den duka ia tae' naolai tallu rarana. Ianna sangka' sangbongi ri ko manuk ri ade' to. Ianna ma'palima ri ko bai to. Ko ianna susimo te mai, tantu naolamo tallu rarana. Ia diangkaranmo manuk, diangkaranmo bai, diangkaranmo tedong. Tabe' tamalla' tangngata, pa ianna dikua den palalanganna to tu disanga marapu langi', disanga raka ma'dosa, tae' pa ia to, tae' pe nalangnga sida'dua tedong. Dadi kusanga bai, tabe' tamalla' tangngata, ko iamo to tu kuparampo tamalla' tangngata, kupokada nina, kukua tae' pa kunaku lannan. Nakkedai tongkonan layu, kudenpa ia te mai torro tomatuangku. Nakita nasang te kusanga tae'riki la nasala turunanna tongkonan layu kute ma'dokko inde te. Dadi mbai dengki kita tu pare-parena tongkonan layu, ko mbai pada ia mai aku to denni manibungan kadangku salaran dan dipudukku. Kukua minta maaf na' lako kita sola nasang. Bai padamo to, kurre sumanga'. Jadi ini nenekku yang punya tongkonan, no. Ada keluarga. Bunga kadangki kukua mekatabe'na' lako to parengnge' dio mai tongkonanna apa lan te nalili Kamisa. Tabe' lako to ma'parenta. Tabe' lako to sikambi' aluk mello langi', Pandita Sangayohana. Sia kukua duka tabe' lako to parengnge'. Tu taruk bulanna inde tongkonan. Tu bu'tu dio mai pira-pira. Ya, ini pohon sendana yang sudah mati karena batangnya dikupas. Jadi ini pohon cendana ini didirikan atau ditanam ketika mangrara atau merak tongkonan 2012 yang lalu. Dan juga ada batu menhir di sana ditanam tapi sudah dikasih keluar. Inilah yang menjadi pokok permasalahan. Na pokadamo ketua adat pendamai. Jelas tarangi sola nasang nina kumua, iatu ada' ata'na mane totemo ri na dipondok ba'tu digargai. Tapi napondok nene' todolota sekitar 1600 tahun yang silam. Dan itu keputusan adat tidak bisa dibanding. Karena batu tongkonnya tu ada. Sitarru'na sigi, den la kusung. Ianna teori hukum pidana filsafat, filsafat hukum pidana. Dikua umpokadai lan kebenaran suatu perbuatan pelanggaran bukan yang dikatakan, tapi yang dibuktikan. Na dionganni sangmane nina. Kumua den tau nasulang. Itu menurut kata dia. Tapi bukti dalam rekaman, ternyata den tau nasulang. Ba'tu den tau sulang. Jadi berdasarkan teori filsafat hukum pidana, iatu napokadanna tae' natongkon. Karena kebenaran bukan yang dikatakan, tetapi yang dibuktikan. Terbukti dalam rekaman kumua inang den tau nasulang. Itulah kebenaran yang selalu, selalu, selalu digali dalam mencari kebenaran pada hukum pidana. Jadi ianna patku, lendo ia masussanna tu sangmane la dibiliang pangala. Ke tae' na terus terang. Saba' tujuan menghukum seseorang agar mereka yang berbuat mengakui perbuatannya. Itulah tujuannya hukuman. Naumba nakua, ke susi dipokada nina kumua, disuari mangaleba, den ia tu tau umbenni batu. Na tena tau iate, tau senga'o naben masiang te tau iate. Te tau pabengan batu. Ia manna mala dipogau' to, tu nusukki-nusukki. Jadi ianna pendapatku secara singkat. Sepanjang tanah terbuka kumua, inang den tu to suai. Kita lanjut perkara. Kita lanjut perkara. Sebab ini satu penghinaan besar bagi seluruh warga Tongkonan. Iatu batu ke ditananni, la batu rampe matampu', la batu rampe matallo. Setahu kami, simbol suatu kegiatan besar yang telah diperbuat oleh marga Tongkonan. Dan di situlah melekat, di situlah melekat integritas semua harga diri, di situlah melekat. Tae' mo kaina te sapupusa tau ia sola nasang kena lulu itu. Bai angge-angge moto la nasambung pale anakku inde to parengnge' la mai marante bati'na duka tongkonan inde. Kurre sumanga' tu waktu, tabe' lako kamu mintu' deata sola nasang, la'bi lan te malili' te mepomentoi lako kapissan. Kutole patabe' lako kamu mintu' sola nasang situru' passanan tengko jolo kale simisa'ta, sia tabe' lako kita mintu' to rampo ma'ballaran ampa' lan te tongkonan ma'totemo allo. Pira-piramo pendapat, pertama lu jomai to parengnge', lu jomai to ningko tondok, lan mai te pira-pira lepongan tondok lan te Basse Tangngana. Iate kami ndete mariariangkanni daya mai La'bo' Kesu'. La'bi kapua ke dikua Kesu', saba' ianna La'bo' mbai apa ri Lembang, lima ri Lembang. Ianna Kesu'. Patabe' te malengko-lengko mani sa'bara'komi, mudah-mudahan na ta'sianna malengko, kuusahakan pira nakondi. La'bi luas ke Kesu'. Iatu taruk bulayanna te tongkonan. La kupokada bangmo kondi'na to sunjo tumba kalaulu male rekke tisambo susi to barra rekke taruk lako Kesu'. Nalambi'kanni petamba kumua den pelecehan, pelecehan lako tongkonan. Buda tu sara' lambi'kan kipengkannangi tu rampo. Kipengkannangi tu rampo. Saba' apa? Kaleta sola nasang te. Taissanmo sola nasang tu masalah kumua iate batu matallo dio soko ta'na dio soko pumala susi duka balinna to. Batu matampu' dio soko ta'ianna dio soko punala to. Den nasang batuanna tantu tandai duka sola nasang. Adingku ke kadadian saba'ku yang kupebulu-bulu itinde ko la kupuadi diona kadadian. Bainna tarukta, bainta pada bu'tu duka bangsian te tongkonan. Ta' kuprediksi ba'tu ta' kupastikan ni. Kukira-kira bangri kamu te tu la'bi tandai to. Tae' na mungkin kumua iate batu matallo sola osokan sendana la bisa la nalambi'i pumala, sia bisa la naalai pumala to batu. Ta' na tama kala'ku to. Na den ia tu napatu tangnga'na lan. Kumua la dialai te belanna susi to, susi to. Mungkin no kari tu umpokadai. Dadi iate tu kesimpulanna kumua penghinaan lako tongkonan. Ianna bu'tu inde te tinde sangmane battuananna kumua menghina diri dan menghina kita semua yang muncul dari tongkonan ini. Bu'tu demi tongkonan iate. Na susi to tarangi sola nasang kumua mangaku salah. Mangaku salah. Ianna den salah, saba' iatu kita mintu' tau, pata aku la mangada'i lako kamu sola nasang kamu ri lan ada'ina. Iatu kita mintu' tau ta'ki masala tu salah. Bisa nasangki tu salah, bahkan salah nasangki ke. Attomiki salah. Maratu salata diaku pumala bang. Tapi ianna menuru' ada', ianna menuru' nene' to dolota, iatu sala, ta' ianna bisa dikua bangri io salam. Ianna kita to Sarani tabe', tersinggungki' mani ta'. Bisa dikua io salamo, padahal pudukta bangri, ta' naserokko penaanta. Tapi ianna nene' to dolota, ianna menuru' ada', iatu sala dipa'kiraraia. Dipa'kiraraia. Hanya, ianna kami rekke, ianna kami rekke, ta' kulampo kadakomi ba'tu lan nintervensikomi to matuangku inde te sola nasang, ko den ada' tuo balo inde te. Ko kamu ia to. Ianna kami rekke, ianna kasalan tu tau den tu disanga massuru'. Iatu massuru' diallonampa. Dibuai tu disanga massuru' ba'tu pembersihan ke salaki. Dibuai to. Iringinna jio tu disanga mbuai kasalan massuru', den tu disanga mangalika abiang. Da'duanna ri lette'na ba'tu manuk bangri to tu dikorbankan. Den pasanganna tu dona lu to, ke susimi kadarna te tu pelanggaran, apa'na mo lette'na diangkaran to, pako kami ri rekke to. Kami rekke to. Apa'na lette'na diangkaran to. Seri duka kipogau' susi te kamu, te kita inde te totemo to. Iarika ia, iarika ia, kamu to matuangku sola nasang, kamu mbe'ku sola nasang, nene'ku sola nasang inde te. Ko tiro-tiroi tinde adingku, bisa-bisa siaraka la naangkaran te. Ianna bisa sia mitiro. Oh. Pasusimi to, mipokadan. Pa ianna na ta'na bisa, ma'sossoran rengnge'komi tondok, pa ta' kulan intervensikomi hanya saran. Ma'sossoran rengnge'komi kamu tondok, kamu to parengnge', kamu ambe' te lepongan tondok. Umba la mikuampa torro, anga'na raka tongan kasalan, tapi nakumo. Puang Matua do langi' ke mangakuki', na napagarri'ki', apalagi padanta torro tolino. Ta'ra kudukung itu penggauranna tinde sangamane, tapi ko pada torro tolinoki'. Mungkin iatu tujuanna lampi' tinde sendana sola batu. Ta'mo nasusi tu pengakuanna totemo, nang senga' tuannu, tapi napeonganni. Dadi ko napa pala tapokada ke napeong, kuaraka talampakasai kumua nang la susiko, nang la mupokada tu, anu, nang la mupokada tu suako ke napeongannimi. La tapapi ke battuananna kumua, nang bertanggung jawab tonganmo kumua, lo'namo kutarimai tu resiko, lo'namo na peribadingku mo te tu tarimai tu resiko daripada melebar lako tau senga'. Itu namanya tanggung jawab. Tabe' lako kamu sola nasang to matuangku. Tongan ada' mende te lepongan tondok to kumua, belanna sa'pekan tabang te tu na narusak. Na hinaki' sola nasang ianna bu'tu inde te berarti hina duka kalena. Tapi ma'sossoran rengnge'komi kamu to parengnge' lan te lepongan tondok kamu ambe'. Umba tu sanga sibisa-bisa dikka' la naangkaran. Ke bisa sikomi la ma'sossoran rengnge'. Iamo papatun. Anga'na la naangkaran ke tang nabela mani. Samanna direre. Ko mbaya iamo dolo to, saba' iangku la ma'ulelean bang te la buda pakalan dolo to, dadi ko mbai la kupaindenge, tabe' buda mani te salana na morong ko, tabe' lako kamu sola nasang to. Da'mi lamba'i te, sekalipun nasalamo, da'mi lamba'i mindariki. Angkenanna na ta' tasikande rara buku, ta' tasikande rara buku, pa'pasusianri. Ta' ia tasilamba tu lan lepongan tondok, apalagi jelasmo jo kumua salamo. Tabe' kamu tongtong sola nasang. Iya. Kurre sumanga' lako ada'ta lan kami tu bengkan wattu nakukua ma'kada. Bayu sielle'na, dodo sangkalamma'na, sipatu sielle' tapakendek langngan Puang, belanna pa'kamaseanna, pangnganta'na, pa'rondonganna, pa'kampana, kaboro'na, pa'pasikitananna lako kita sola nasang. Nabisaki' rampo sola nasang inde te. Secara tolinota, tamanyaku, Kukua tae' na mungkin kumua la rampona' te allo iate inde te, tapi karena itulah kekuasaan Tuhan yang tidak bisa disangkal oleh manusia. Na kukua tabe' lako kamu adat pendamai, tabe' lako utamanya to parengnge' lan te tondok ko, tabe' lako to ma'parenta, tabe' lako kita tu to rambui te tongkonan, tabe' lako kita sola nasang. Tu rapu sikamali', rapu sipakaboro', tarampo inde te. Iatu la kupokada, kukua la ma'kurre sumanga'na' langngan Puang, naung inda terjadi te masalah, nang ma'kurre sumanga'na' langngan Puang, saba' tae' tasitanda sola nasang te, ke tae' te masalah. Tae' tala sitandan to kumua, o den susito, den susito, den susito. Iamoto nina aku mekutana lako Ne' Pande, kukua apa tu la disipa'kadai saba' rampo jong banuangku sanga ipata'dena' male na sau salu barani. Napokadami nakua susito, kukua luar biasa tu harus kuikuti. Mui na to mai mitiro na to ma'telepon. Nakutanaimo tau damai kua la kumande mari kanika. Bisa maraka kitinggoro tu tero, kukua kumande bang amo kami dolo dako paimane tinggoro. Jadi iamoto saba' luar biasa te, den naupa', den naupa'. Saba' la tapengkarontoi te kita sola nasang, utamanya te kita tontoe wakili tongkonan. Kumua den susite. Na iamoto kukua moi na kasalan te anaka siulu', na ma'kurre sumanga', na den tu kasalan napogau'. Iya, karena itulah tuntunan Roh Kudus. Jadi tontong bangna' mekatabe' lako Roh Kudus, tontongna' mekatabe' lako nene', saba' ianna secara teologingku, den tu nene' totemo tasisolan, apa senga'mo linona, na senga'mo kita linota. Jadi tae'mo tasikitta', menurut teologi saya. Jadi, iate apa sanganna te sangmane? Tamsul. Tamsul. Ya. Jadi, iate muninna be ma'dokko te Samsul losongmo, na iake natambaiko Prabowo lako mangka Jakarta mu ma'dokko tu tingayona Prabowo. Saba' natingayoko totemo te to ma'parenta, natingayoko pandeta, natingayoko ada', natingayoko rapu tallang. Na ianna dikua natambai roko Prabowo, Prabowo mawanna to tun tingoiko. Na lantang ana te to kupokada nasang muni ma'kada. Muni ma'kada kumua mupogau' tu gau' iato. Karena tae' tongkuangko. Oke, secara manusia bagi aku. Iya. Iato kumua ia nasangmo to, to mantararara, to mantabuku. Kami ma'tongkonan inde te, tu lan tiroi tu pangakuammu inde te. Mui na den tu rekaman-rekaman nina. Tapi ma'kadamoko, luar biasa te muni ma'dokko te. Tu langko tangngana mintu' to diola boko'na, tang to dilamban tingayona. Te muni ma'dokko lan tangnga susito. Na mubisa ma'pogau' susito, tapi susimoto. Napokadamo adingku dawini na leko tolinoki. Tapi ta'monna ia la kupokada kole kumua umba la dako, umba la kuatu sangasila dibengko. Ko iomi napokada to parengnge' inde, ia kuturu'. Saba' ia siatta benni te kitanna to ma'rapu to, kumua ia wakiliki, ia la tekuti to. Jadi nasuako kumua la ma'tallu raraiko. Oke. Lan tunuko tedong, lan tunuko bai, lan tunuko manuk. Indanni tonna dolona. Ianna den tu kasalan susite. Direken tu tedong di te, mamisa di tedong ditunu. Ke ma'tallu raraiki. Direken tu bai, direken tu manuk pira. Na disua nasang pasuli tonna tunu nasang, tonna dolona. Tu kuranginna jio mai to matuangku. La tang la mampuko to, tu la direkenmo tu bai pira dari tunu inde te tonna wattu, pira manuk dan segalanya. Tang la mampuko to, apa luar biasa te to parengnge' inde. Na berroko ada', kumua sangsi ada', kumua la ma'tallu raraiko, supaya nasule tongkon sule, kenna morong apa, sule to sendana ia to. Saba' tae' dukamo nabisa la di apa, kita ina dikua ditallu rarai, na mane bisaki nosoko sendana. Seperti itu. Jadi luar biasa bijaksanana te to parengnge' bagi aku. Jadi da' naselang penaammu kumua nahukumko tinggi. Tapi kukadangko, Iatonna dolona to, disua ia tunu nasang bai, dan segalanya sama bai ditungu to. Ianna tae' nabisa umpogau'i to, diali' lan mai tondok. Male dipalele lako tondok senga', umbai nanai. Tena susi to dolona, bisako dibalukan, nabako to Duri, ba'tu to Enrekang, mo disua ma'palak inde to sebelah kanan ke la solo' ami kira ko to Enrekang. Susi to tu tonna dolona. Tu kuranginna dio mai to matuangku, ke denni to tengkai ada'. Na luar biasa te mutengkainna te. Tapi kita duka sola nasang te to ma'patongan nasang miki'. Jadi kusanga iate ta'mo nala bisa la tengkai, ta' nabisa la surruki te napokadannamo to parengnge' apa sangana to? Tongkonan apa? Ta'mo nabisa litengkai, ta'mo nabisa lisurruki, nang la mupatu lako. Soal bisako atau tidak, itu tanggung jawabmu. Ya, seperti itu. Ta' nabisa ditengkai, ta' nabisa disurruki, nang la mupanga lako to. Sawa to parengnge' tu bengko ada'. Na ta'mo naberwibawa tabe' lako pendamai te kita to parengnge'. Ke denni apa tapokada, na nenne' pole le dipasusi lallu, kasaranian lallu parenta kumua, ko salamokan to, pasusi-susi mi dikka' te. Ta'mo to berwibawa. Iya. Bisa bang umpogau'i kasalan tu tau. Nakua tabengkaola mora kumua salamo dikka' to. Apamo dikka' to. Iamoto kukua, ta'mo bisa tengkai, ta'mo bisa surruki, na la mupanga to. Soal umba nakua bu'tunna, terserah ji. Iamira to, tabe'. Usulku lako kita. Ionna pogau'i tu sanksi adat. Da'omi to na disanksi secara hukum formal. Saba' mangka ta sanksi secara hukum adat. Ia den nadadi tu hukum formal totemo, karena biasa ta'mo namorai tu tau laksanakan itu hukum adat. Nah, ianna pogau'i te, da'omi to tabai lako to ma'parenta kumua to ma'petarungkuanni dan segalanya. Kecuali kita nabisa, ko lanjut kita secara hukum formal. Saba' natengkai tu hukum adat seperti itu. Iamoto tu kupokada. Iate kupokadanna kalandui mani tabe' kamu lan pakondi, kondi mani kamu la sambungi, kukua kurre sumanga'. Salaga raka puduku, uran raka sangta'pan, na la dipokada nasang bang tu tonganna. Kukua kurre, kurre sumanga' lako to raraiki to mbukuiki inde te, utamanya tu tong rambu inde tongkonan apa, rampoki sola nasang. Kukua kurre sumanga', Puang passakkeki. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tabe' to, lampalaku mo isin, la male na saba' den sara' daya, mitiro sian ato ma'telepon tau domai kumua bisa berkaka kumande senerengnge. Kukua kumande ko pada apa mitinggori tu tedong ketek kusemati. Jadi ko la male mo te to, iato kumua, ta'mo nabisa tengkai menurut aku. Ta' nabisa surruki tu apa napokada to parengnge' inde te. Kurre sumanga', Puang passakkeki. Tarangimo tu mintu' pendapat. Ianna to parengnge'ki damai Linda, takokua masaranian to. Kira-kira ianna jomai kami lembaga ada', la susi te Tamsul. Sitonganna, ia la kinai ringanni ko kami, kami mera kupole ke mo ma'kada tongan. Tae' kiparallu suap. Namoi penduan pakammerok tae' raki lampu kalala abang siami. Tapi belanna tae' muma'kada tongan duang rupa kadammu umbara tu tongan umba tu sala. Mbai melo ke kisorong lako moko hukum positif. Saba' pengrusakan situs disanga undang-undang purbakala ada itu. Itu ancamannya 7,5 tahun. Selamat jalan, Sene Renge. Ya, oke. Jadi, la kiringanni ko kemu ma'kada tongan. Kami tole merau, mais. Apa salahna kita tole merau? Kenna ma'kada tongan te Tamsul. Padua rupa ka tu kadanna. Tae' ki la suako susito. Tang maseduka penaangki. Puramo kasipa'kada-kada tu keluarga kumua, ianna ma'kada tongan, napokadai tu to pasadia batu na panglebaran, kami tole mero. Tetapi dua rupa te kadammu naupa la mukua tare te kada dolo. Jadi salamumo na tae' mupokadai tu tonganna. Berusahako umbuni to kasalan. Tapi musangai mani la susi tarru'mo to, ke kiserakangko polisi palan paressako, jaksa palan paressako, pengadilan palan paressako. Na la mupogau' te ma'tallu rarana secara pribadi, tae' kupandang enteng ko painang, tae' mula mampu. Na inda tu keluargamu mbantu ko turut melakukan tau iato. Saba' ianna pidana den pelaku utama, den tu turut melakukan. Musadari raka to? Namurangimo kalebu kada la ma'tallu rarana, la mutunu tu manuk sella mabusa baba'na, tang diso'pongi, tang dipeikkoi. Battuananna kumua iatu to umpogau' ma'tallu rarana alias meraup dilandasi dengan hati dan pikiran yang bersih. Na ditunu tu bai todi ballang. Filosofinya bahwa orang yang melakukan ma'tallu rarana atau meraup lebih mendahulukan harkat dan martabatnya daripada segala-galanya. Iamoto nakua itu to dolo jori kideta tu pa'todinganta. Na ditunu tu bai tedong karua palisunna. Bahwa pembangun tongkonan to sibali karua nene'na. Layak meraup. Iamoto na selalu disalu karua te mai tongkonan. Jadi denraka tu studi kelayakan lan te tae' kipenuhi, mupasusi rakan to? Tae' na mintu' tau meraup, iate meraup ke na jio Jakarta jalan tol, kattudu manna ki do tae' nibayar. Di luar dari kattudu serba dibayar. Kita baru naik sudah bayar. Jalan tol tu meraup. Pako kurre kasumanga' ke mampu siako te napokadanna to parengnge'. Iamo la kukutanangko te. Namorangi monina salah satu taruk bulanna tongkonan disanga Soppong Bayu da Karatuan La'bo'. To parengnge' da mai da marante te. Ma'kada duka. Pa'buntuan da mai garampa'na Ne' Para'pak, garampa'na Ne' Ti, garampa'na Ne' Mallapi'. Te Pak Mintin Para'pak, pa'anakanna Prof Jonathan Para'pak. Iato Jonathan Para'pak to inde te. Den bainna tonna merok tau. Jadi la suleko kukutanai te, mampu siaroko kate napokada to parengnge'. Kumua la ma'tallu raraiko, kupokada monina tu battuananna to manuk iato mai tae' na sambarang manuk, tae' na sambarang bai, tae' na sambarang tedong. Da' duka na ia manna mutiro te tongkonan, la mutiro duka ia namorangi mo napokada pekapuangan kumua. Tangia Bone te ke tae' kaerona la. Semua itu muciderai. Mubangkei, na ke tae' na bisa mudampi bagaimana? Jadi mampu siaroko kate la ma'tallu rarana. Matumbai ia de'. Na tae' ia tawar menawar. Dan usahakan. Namurangi monina te kada damai Kesu', sangkesurang. Kumua apa tu napokada tongkonanna apa madotang la tasurrungki, madiong tang la ditengkai. Jadi kurre sumanga' ke la mampu siako. La mampu siako. Da' mukua ku berusaha mora, la mukua mampuna'. Ke nang la mampuko saba' da' semakin masai te mumane ma'tallu rarana, semakin masai tu bangkeki kisarroan. Jangan terlunta-lunta, saba' la kisorongko lako hukumna negara. Ke tae' mupogau'i te. Kurangi monina, kumua ianna tae' na bisa mpogau'i. Den tu disanga dipolombing tanna sali, dicoret dari daftar keluarga. Den tu dikua dibutambubun, diali' lan mai tondok. Iamo jalan terakhir ketidakmampuan to. Tangia ia manna te mupakalongko', tapi la mutandai duka kumua buda tongkonan kapua nanai bati'na, nasedanni rannu tau. Napiramo la mpogau'. Sangapa? Berangi palaku waktu sangminggu na ma'tallu rarana. Palaku waktu sangminggu. Tentu ianna la'bi dio mai sangminggu, na toliomo bangkeiki to. Disangomo pasal berlapis to. Ke to ditahan na lari lan mai tahanan, sama gasa-gasanna. Saba' iate nene' lolo kuriuri mpasialla'ki' na tae' tasitiro. Dadi narangi to, narandanni Peta Mamme' kumua la napasule siamo, na tae' nasule dako'. Mupenduanni omo kan to. Kenna pasaki rikke buntao, nakua ana tole omo. Dadi perangi sangminggu na ma'tallu rarana. Ianna tae', sa'bara'ko kisorongko lako hukum negara. Tapi kami ada permintaan, Komandan. Kalau bisa, ini Tamsul untuk sementara 1 minggu ditahan. Karena bisa saja melarikan diri. Atau bisa dalam pengawasan saja. La naawasiko polisi. Kalau dia lari, ya mohon maaf, Pak Polisi yang ma'tallu rarana. Iya, karena lalai dalam tugasnya. Polisi to. Lalai. Jadi pasusimi te keputusanta te allo. La ma'rara te, la ma'tallu rarana te Tamsul minta waktu 1 minggu. 1 minggu ke bisai lebih banyak yang keluarga, yang masyarakat adat yang lain boleh menyaksikan dan akan kita siarkan secara langsung supaya hukum adat itu tegak. Ya. Bisa raka la nabba tu tedong karuang palesuna dalam 1 minggu? Karena na yang pelaku ini. Siapa tidak segampang itu tu tedong karuang palesuna. Tabe'. Iya to napalaku ninawa, bai. La mekatabe'na lako kita mintu' sola nasang na singkat te. Pengalaman kami di pasar itu, yaitu tedong karuang palesuna masussa diappa' dalam waktu 1 minggu. Sekalipun dia sudah berjanji 1 minggu, tapi belum tentu kumua diappa' tedong karuang palesuna. Na tae' na sembarang tu disanga to tapokada nina. Kumua manuk sella'pi, bai ballangpi, na tedong karuang palesuna. Bisa raka la nabbaran lan dalam waktu 1 minggu? Bai pada mo to, singkat saja. Terus semangat. Serangkaian bangsia tu napokada Bapak jo mai. Iatu la kisambungan sidi, sembang melo siaraka tu tangnga'na te anu lanna dikutanai, na mebali punala. Saba' kukua mebali pumala me tu. Tongan mo to napokada Bapak jo mai kumua, na mane ia te tedong karua palisunna la didaga, na te ia pada masuli, naliling tu tau ndaga itan. Ia duka ke la ponno mi tu tedong diampu inde rokko sanglombok tu, na mbainna ta ia tu. Denni salatu inde rokko diampu to tu tedong sumalong. Mbainna ta ia to tu karuanna palisunna. Dili otonganpi. Senga'pi to tu sella, senga'pi to tu. Na ta na sella punala. Buda tandana tu sella dipake susi te mai. Jadi, au to kukua seimbang melo siaraka, dako, nala miki kada situru te, lako kamu, to parengnge' pemangku adat sola adat pendamai, na ta' na bisa mponnoi to attunna to, ta' raka na bisa bijak komi benni wattu, benni wattu kendek-kendek langngan to palakunna, saba' kurasa ta' na seimbang tu jona kado punala. Na denno ia tu la sangminggu la umpasilolonganni tu mintu' apa. Ia padamo to tabe'. Ini sangat luar biasa. Ia sia na pokadai jo tu sebenarnya inang den ia tu tau la umpasadiai. Inang den ia tu tau la umpasadiai. Jadi la ta'alamo keputusan, apalagi dia yang minta tenggang waktu 1 minggu, kita tidak punya hak untuk merubah itu. Kita tidak boleh merubah permohonan orang. Tidak boleh. Punna dako' opa' ka to ke sangminggu inna tae'. Kan ceritanya lain. Saba' iamo yang palakui. Saba' ianna digaragai berita acaranna te na la disodorkan rokko pengadilan dako' bahwa pelaku memohon waktu 1 minggu alias 7 hari. Tetapi lembaga adat menambah. Nah, kalau terjadi hal-hal yang tidak diinginkan dalam penambahan kita tentang waktu itu, konna den sia-sia sulembe'ku kakangku pa mentin para apa kajo. Tae'mo ia, tidak usah kita menawar karena dia yang mengusulkan, dia yang memohon. Apakah kita punya hak merubah permohonan orang? Secara hukum tidak bisa. Jadi sangminggu, le, Samsul. Iya, na nakua mai jo, nakua kuusahakan mi raku. Jadi umba kamu, mikua na kamu raku. Iya. Jadi kami tidak punya hak untuk merubah permohonannya, permintaannya, sekalipun tidak tertulis, karena hukum adat itu tidak tertulis. Ianna tertulis direkayasa mo to. Budaya tutur dan hukum tersirat, bukan tersurat. Sama dengan norma dan aturan. Yang aturan tersurat. Tapi kalau norma tersirat. Jadi la ma'tayang miki'. Silakan, Puang. Tes. Den tu la kupekutana sidi'. Jadi seandainya dalam 1 minggu, na tae' nasanggupi, harus la ditegaskan to, kumua apa tu sanksi la diberlakukan ke iate nalanggar te waktu yang sudah ditentukan 1 minggu. Apalagi ya kalena menentukan waktu. Baik, Pak Dokter. Semangat. Kurre sumanga'. Mungkin kuakkele' bang diki' tu to ma'rapu kumua la takawal ia lako hukum positif. Kita kawal. Na iatu Den duka tu disanga sanksi moral, dan itu lebih berat. Pamasussa dijatuhkan lako te sangmane karena tae'pa anakna. Contoh, na tae' na terpenuhi tu sanksi adat, kita serahkan sepenuhnya ke hukum negara, den tu sanksi moral. Ia nalambi' sara', nalambi' gau', tae' nano'koi to parengnge'. Itu sanksi yang paling berat. Na tae' duka na la bendan tu sara' iato sia gau' iato. Itu sanksi moralnya. Iamo te kukua kenna mujujur mupokadai tonganna te, kami kalena kami mero. Tabe', Pak Ketua, den pas ini kita eta eko kita lagi pokadai. Ianna aku, tu pendapatku kukua, tae' mani nasanggupi te 1 minggu, den tu pendapat pertama. Kukua, la susi te. Jadi ianna tae' bisa sanggupi, tae' na ma'din ma'penggaukan. La rambu tu apa, rambu solo', na mintu'-mintu'na. Jadi tae' na bisa nadakan, pokoknya mintu'na. Ke tae' nasanggupi. Nasanggupi pi namanya bisa laksanakan itu ni, bisa rambu solo' atau rambu tuka'. Lan te tondok, kurre sumanga'. Na pada bangsia to kupokada nena, Puang. Iakenna mendapo'mo. Na kia na kena sara' apa ra la napogau' ke misa-misa. Na la derri anakna napessailei, la derri rampiananna. Tapi iake kale misa-misanna. Jadi percuma la ilarang, saba' na tae'ra na la mampu umpogau' ke misa-misa ri. Saba' tae' onna la merembes lako senga'na. Na iari kenna den anakna, ampona kennana. Itu yang menanggung moralnya itu. Jadi kusanga ia pasusimi ia te. Kita tunggu 1 minggu. Saba' masussa duka te palakunna jo, peta'danna ke tae' taponnoi. Kita juga yang salah. Kenapa dia sudah minta kita tidak kabulkan? Takampaimi ia sangminggu, na tae' sangminggu, kita kawal ke hukum positif. Saba' den duka siamo ia napokada tau lalu tondok to, kumua ditarungkuki tu ke ditolei dipogau'. Nah, sebenarnya namaringan duka ri tu apa la napogau' tu ma'tallu rarana. Dibanding ke naroi penjara, ancamannya 7,5 tahun, saya perkirakan jatuh-jatuhnya di 5 atau 4 lebih. Puramo kutiro samai undang-undang purbakala nanai. Lihat di Google. Saba' iate mai batu, tongkonan, liang, rante. Mane iari tu nalindungimo badan dunia. Tae' pia senga'na. Rambu solo', rambu tuka'. Iate pelanggaran tingkat dunia te mulanggar. Sebab iato apa iato sudah terdaftar di UNESCO untuk dilindungi. Siap. Ia, sumanga' liwenna kua, mekatabe' lako mintu' bati' Puang, lako to parengnge', la indena te tondok la butunna jomai pira-pira bawana lembang, lako mintu' diatangku, ko jelasmo kumua dia sudah mengaku 1 minggu. Iari to kumua, napogau'i mani harus napasule tu batu, natananni tu sendana sule, saba' ianna tae' napasule, tae' ada simbolna tongkonan. Iya, sumanga'. Nanti sarira kasus apa, kasus pengerusakan situs tongkonan, yaitu kayu sendana dan batu dikasih keluar sendananya, dibikin mati. Ko berpendapat nasang miki', tapi la tapasule lako to rambu tongkonanta sola nasang. Lako omku Papa Bayu, disilakan. Kurre sumanga' tu waktu nabenna pimpinan sidang hari ini. Pa diolo mai la mekatabe' duka lako pa'puangan, to parengnge', parannungki sola nasang. Iate sidang yang dilaksanakan hari ini, sidang adat sanganna, maningku duka rintiro ite. Iatongku aktif papissan, ianna kasalan to lu polisi, o bagian kota tu sidang. Memang tae' kutandai kumua memang di dalam sidang adat itu tae' bisa buktikan itu perbuatanna kumua, apa tu napogau', tae' bisa kejari, hanya ianna tae' namangaku seperti itu. Tapi ate apa napogau' adingku Tamsul. Nakua kumua nalelleng saba' mataku' nasongkai tu banuanna. Tapi aku tiro yolo te kayu yo muka, nabuda kayu, na tae' nalelleng nasangi. Buda pa lebbi kapuanna daluna, tae' nalellengi. Bai den ia sitonganna, la napokada lako keluarga inde kami inde tongkonan, tapi tae' ada bisa pokadai sehingga lewat itu dia lakukan. Iamoto allo totemo kebetulan inde nasang inde to ma'tongkonan. Ke bisa napolaku, napokadai Tamsul kumua sitonganna apa tu nang diharapkan, bai den ia tu napopa'di raka penanna, batu apa raka nalakukan isto. Ia to nina kan tae' na anu, tae' bang kumua, ia manna tu pengakuan kumua ia manna. Walaupun sebenarnya to kirampo sola petugas ini napokadai kumua, na tae' kupatarru' meraku. Ia to tu yolo sidang adat tae' na dikejar, dikejar. Tapi kan kutiro sia nina mekutana te lu hakim adat, tapi tae' napokadai. Mungkin nanti di dalam hukum positif itu, jamanna mo polisi dok itu untuk kejar sampai di mana. Ia bangari te, siapa tahu ada la mopokada Tamsul lako kami inde to rambu tongkonan. Bai tama napasennangna raka penammu apa? Naissanni te lu to ma'rapu. Batu mukua na tania kamu padang itu. Contohnya seperti itu. Nah, bisa raka to, na diben kesempatan, tetapi sutena mo ditekan te tada. Toh, ke bisa mupokada te, yo la ada sola nasang kumua, ia tu tang kipomapadi penatu kami, inde da, ia to, supaya kita nete to rambu tongkonan inde. Kira-kira pada mo to, kurre sumanga'. Iyo, pokadai ke denni tu napomapa'di' penaammu, saba' salah satu duka unsur bisa dipertimbangkan. Ayo, anu, kupokada tu nina kuai, mareke lako bano, memang buda kayu da, tapi to ku makayunna tau to, jadi tae' kulengi, jadi iari tae' kulengi, karena kukua lan pa'lak biasa kikilolan agak mareke lako banuanna lan ne pa'lak. Jadi kusanga mbe kayu punala susi to. Kulante bakki. Na iaka to mi artinya kayu senga' alunna, kayunna tau kutandai mai to saba' inde pa kulunna di nang demo itu mi. Wa arka kulalon nanu punala. Jadi mataku' roko la nasungkai tu banua. Aku susi to tu anu ku saba' kukuai agak malalan duka siapa ala kate anu kudikuami apa tae' ditande lako. Kolomi ku tae' bakki. Saba' tang lan tande raka tinde mi to ku mane dindi ora ku kampong. Jadi ia bang rito kumua, pokada bang mira kumua kalandoi mani nasungkai banua atau bagaimana? Aku susi mato tu lanna de patangngarangku. Ya. Iato pebalimmu menimbulkan 1000 pertanyaan. Matumboi tu batu na tae' nala lobo', na mulonna lai. Akan tae' kau kutande kumua solana. Tae' mo kula mekatabe' bang te, kukua bang tabe' lako lu mala'bi' camat solana. Kusanga ia, tapi mire tu kadanna. Tapogau'i kita to ma'tongkonan tu, la napogau'na te to parengnge' tongkonan apa e. Na napokadamo to parengnge' tongkonan apa inde kambisa. Kumua la susi to la matallu rarai. Napoparkalalupa lalanua na siap mampu ia. Andi omi tau lai lako. Alasan to ke dikua kumua la ota'o kutandai kumua. Tabuda tu kayu doni sanga. Jane tentara teo iti kumua to. Ne polisi raka. Jadi tu sanga ianna buda banganu tama te. Matuna duka te kombongan. Tatole-tole bang lako te. Ia tonna mane den ma'penggaukan inde matumbari. Tae' tau ma'kada. Tuopa tu nenena. Tae' na ma'kada. Kumua milorong tada nende tonna padangki. Apa pila didata la didata lan te susi te nandi kutane lako. Napokada to parengnge' sola apa ina kola susi to. Nasanggupi. Oh, napopela tadata. Gara-gara meme berita acara kumua la susi to. Dalam tempo 1 minggu napogau'. Ia talan nula bang pilako ko sule tama mi kia. Sura' madatu tu ke anu saba. Anu saba, buana la anu te. Jadi nang lambangnya pena kumua nang la buda pekutana, ia tu pebalinna tidak mungkin. Nang lambangnya pena to. Mua ia manna misa-misa. Tae' natandai kumua anu, buta kan matanna to natiro, na natiro pake to mate nene'na do tungara totemo. Tonna den berak tedete. Ke duka tu letton mentama dite tonna anu nakusai ku patabe to patoyang-toyang piko letton ia to. Tonna den berak tinde. Ona pa bela-bela mpere te sidi to. Saba' tani situru' rampe matau magawa. Jadi anna aku te, tae' mo talan ulang lambe. Apa tu napokada te parengnge' tongkonan apa inde ko iamo ia to, la ma'tallu rarai ia. Na napetagami sang minggu, iamo ia to. Matuna te ditole-tole bang na kutane. Tadi padang to, kurre sumanga'. Iya, kurre sumanga' jomai tomatua. Pak Lembang, garagami tu berita acara sesuai pengakuan Tamsul. Mengaku terhitung mulai dengan sekarang 1 minggu. Berarti hari apa te? Rabu lah. Kamis. Jadi hari Kamis na ma'allona te siapa'pa inde. Usahakan. Iya, iya. Iya, iya. Itu ke, anu, artinya ku berusaha lan te sanga minggu. Seterusnya tae' opo ke tae' kuapa iko. Ku berusaha taru' ndaka'i na den. Tapi ake nang la mitentukan taru' iko 1 minggu na tantu kan mi susi mo to napakada Puang inde do alang anina kua belum tentu na dia pake mai langsung ki male la ndaka'i. Tae' da'mo anu na iko mai kompokada tu sanga minggu. Mula ma'alasan nomo. Ah, na kukua nina berusaha na ndaka'i la sanga minggu na susi to. Na tae' iko tau pangko, iari ake aku la kendek pa ia pakonna iko mai iko na tae' hakki la roba itu permintaanmu. Jadi, garagami berita acara. Geser ka daftar hadir mi berjalan. Na maupa' roko ia to na ia manna siari to rara tallu. Langsung ke Pak Biong anu. Bosku. Oke, baik. Siap. Gimana, bosku? Aman, aman, aman. Aman terkendali. Dia pun tuh. Iya, masih ada di belakang, bosku. Siap. Oke. Berdasarkan kesepakatan dan dipartisipasi pemerintah setempat dan dipandu oleh hakim adat pendamai sehubungan dengan melanggarnya adat di Lembang Rante Labi Kambisa ini. Da denmo te kasipatuanta sola nasang, denmo lan te notulen, na den dukamo te berita acara tu la ditandatanganni. Pertama, pelapor. Kedua, terlapor. Kemudian hakim adat pendamai, ketua, sekretaris, dan anggota. Kemudian saksi dari Kecamatan Sangalla Utara, Pak Camat, dari Polsek Sangalla, Kondoran, dan dari Koramil Sangalla. Kemudian juga kepada Tongkonan Napa. Ma'tanda tangan duka dako to. Ya, mane ketahui Rante Labi Kambisa. Menjadi bukti fisik adalah daftar hadir yang kita tanda tangani semua yang hadir pada saat ini. Jadi akan dilampirkan bersama dengan berita acara. Jadi apa te tu la tatanda tanganni sola nasang. Jadi la kusalurkan mo te, ko iatu la ma'tanda tangan dolo, ko pihak pelapor, na mane pihak terlapor, na mane rokko hakim adat pendamai, na mane saksi, na mane to parenge, na mane to ma'parenta. Kurre sumanga'. Pelapor. Pelapor. Iya, iya, iya. Oh, iya. Ini. Sorry, te. Tae' merasa tae' tau ki santai. Oh. Kemudian Tapsut. Materi, ya, boleh. Baru itu materi. Ya. Oke, sangat. Sanga KTP. Sanga KTP. Nama pala, KTP. Pala kami lo. Nama KTP ya tu, tanya nama. Iya, iya. Herianto deh, ya. Di mana? Kami sudah sana boleh. Aku ke sekretaris deh. Iya. Iya, iya, iya. Bisa itu? Iya, iya. Pak Camat, Pak Camat, sama Danramil dan Polsek. Sini. Kita dote Pak Camat. Wah, wah, rimbai te apel pencantik be itu ni indah padola. Dia tak tanya tentang. Kau depan ni pintu paring ya, cek. Itu. Sangku masih ya. Oke. Kita. Kita, Pak. Sini, sini. Nama, nama, nama. Tahu kita sangat. Oke. Bone. Bone, iya. Bone dolo. Ini lo anu mana kada bolo. Ini deh, nomor 1. Karena nomor bang merek. Pada di siap sangan tente lah. Iya. Kita dari Aldi Bayi ya, sama panganan gala. Hukum toh, barengan gua. Nomor 2. Gargam pinde te, tabe, Pak Nepal, gargam pinde. Apa tuh, nomor 2? Nomor 2, ya. Nomor 2 mau tanda tangan nih. Tanda tangan. Apa sangan? Bebandas. Bebandas. Pelanggaran adat duka ya, ke tanda tangan atau diala, didiondomi ki itu. Oh, oke, Bang, sangan kurang yang untuk apa, tanda tangan. Dia bantas. Jalan begini nih kalian sama tanda tangan. Pindah di kedua jadi mak tanda tangan. Iya, bantas. Iya. Oke, pisahan atau itu aja. Pak. Iya, Mas. Layu. Tapi kurang jelas saya paham. Dari tadi sama pemiliknya bilang. Pak, ada TTE. Oh iya, Pak. Iya, iya, susir tuh. Ya, oke, demikianlah. Oke, marilah kita lihat tadi, menjadi pokok permasalahan adalah batu dan kayu cendana yang dirusak sehingga pohon cendananya mati. Nah. Jadi inilah kayu cendana sudah mati. Ini mati. Jadi pada saat upacara adat pekarokan atau ma'tallu rarai, pohon yang ditanam adalah pohon cendana dan juga ini tabang, dan juga ada batunya di sini, batu menhir, tapi sudah dikeluarkan, sekarang ada di kantor polisi. Ya, jadi inilah pohonnya sudah mati karena dikupas. Ya. Seperti itu. Iya. Jadi itulah situs sejarah sebuah tongkonan. Jadi tongkonan itu ada juga benderanya. Jadi setiap dirara atau dirok, ditanam lagi kayu cendana. Oke, bagaimana bosku, Om Minggu? Om Minggu. Bagaimana kareba ini, Om? Aman? Dua totemo ya. 62. Terima kasih. Iya. Rante. Ya, kalau bagian sisian. Oh, iya. Selaku lembaga adat, indeki' sule. Na ditutup te sidang. Iya, oke, Puang. Ya. Oke, sehat-sehat. Oke. Oke, mantap. Halo. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, iya. Kita sudah mau tutup ini, baru makan. Ya, sudah rencana tutup karena acara sudah selesai, toh? Sudah selesai. Sudah selesai. Ya. Kitole tontong mekatabe' rokko suleng karara'na te mai kalindo bulanan kabarrean allo. Lako to parengnge' tongkonan Na'pa ilan padang di Kambisa. Lako to ma'parenta, lako pihak penegak hukum, lako Pak Koramil, sia lako Ibu Pendeta, ma'iringanna kukua tabe' lako mintu' taruk bulaanna te tongkonan, tu bu'tu lan mai lepongan tondok sia tiumba dio mai sarangan kurapakna pentutuan lipu. Belanna passakkena Puang, pangrondongna To Tumampata, tu tontong umbangunni peada' randan dipudukta, ummotokki pa'pakilala batu ba'tengta, anta ma'gamara pindan, anta messa ada bombongan. Na mangaku kumba mangure tanda tinaranmo inde anak siulu'. Ma'sossoran rengnge' mempala' patomalimo lako tongkonan. Na den tu kada to dolo kumua pemali ke tobangi tu mai tau lan tondok. Apalagi raka ke rara buku na dipaipinni pissan nera. Iamo pole tanda tasikna pa'todingan bulawanna taembong bulawan tasak. Kada misa'. Taseno tinggi sangpati kanna bisara la mendadi kada rapa' na diporapa'. Belanna meta'da inde anak siulu' Tamsul kumua denna attu sangminggu. Tapariai duka kada turu' te peta'danna. Saba' ianna tae' tarimai te peta'danna, sule lako tau kumua tobangmo tapali'pinni pissai era. Dadi tobangko tontongko la diangkaran. Iarika ia kilalai tulang pakadammu sangminggu. Terhitung dari sekarang. Denno upa' Tamsul, nadulluangko lalan to mesorong tama lino, nadulluangko lalan nene' diponene', muappa' kale itu muparalluinna. Jadi kesimpulan lembaga adat Rante La'bi Gambisa, bahwa sanksi yang akan dijatuhkan kepada pelaku atas nama Tamsul ialah ma'tallurarai nadaga sendana tangkelu lakona matallo. Nadagai tu batu alang, tae' naruai pa', tae' naruai pekali, tae' nabangke. Nalambi' attunna sangminggu, nadipogau' inde te, nadiala tu rarana to manuk, bai, tedong, nadipake rarai titi batu la iosok sule sola sendana. Denni mani lele lallu tondok. Kumua mbai la morairakan ningkande duku' tedong, duku' bai, duku' manuk. Disuai tu Tamsul tunu bai, tunu tedong, tunu manuk. Pala meta'da dukana' lako kita mintu' bati' tongkonan inde Bone. Da' takandei. Da' takandei. Ia kumua la natiro to parengnge' tu ada'na, tinde rarana, tedong harus dirok. Belanna rarana ri tu kiparallui. Saba' mbai batu ma'kambelang ia to ke tae' rara nolai. Jadi iari lante darah dibayar darah. Tae'ra tu kepentingan tolino to, kepentingan pa'rapuan Dipaipinangko, tae'ra. Hanya darah dibayar darah. Saba' natantu mutiro duka, tonna ma'kuri-kuri to ma'rapu menghadapi sebuah kaperaukan. Lautan manusia di sini. Jadi, iate berita acara sudah selesai, daftar hadir akan dilampirkan. Karena itu, bukti bahwa kasus ini telah disidang dan telah disimpulkan menjatuhkan pidana adat untuk ma'tallu rarana sule. Sekali lagi, yang merasa nene'na to Bone, tangia Bone jo mai Bugi. Saba' iari naisanga Bone te, ia tonna perang to pada tindo na den to menyerah dirampun inde te, saba' iatu Toraya no ka mpatei ke menyerai. Dirampun inde te na dipakande na disanga Bone te. Menurut nenekku. Diamankan inde te tu semua orang menyerah. Umba duka susi to sibukna to nene'ki mpakande to tau pada budanna to. Jadi denno upa' na iate apa terjadi, da' na nenne' terjadi lan lili'na lepongan bulan gontingna tana matarik allo. Na iate ada' natanan tallang puang dolo, nene' dolo, parengnge' dolo. Ta'anna batu silambi' karangan siratuan lako kita sola nasang. Semakin ditunu tu apa, na semakin kendek-kendek sia tu katuoan. Jadi, denni mani kada tipipa. Bisara tibaen binga' pakapanatian basulipak. Ilan palisunna te kombongan ba'tu sidang adat. La mangaku kumba'ki' langngan Puang titanan tallu. La mangngore tanda tinarangki' langngan to samba' batu patoko. La mangaku kumba'ki' lako nene' diponene' to dolo kapuanganta. Na iamora umbangunniki' peada' ummotokkiki' pa'pakilala. Na tontong tuo balo' te ada' mangka natanan tallang, tumbuku-buku te dandan palelean naranduk bulu lala. Tapobalo' sola nasang, tapoparaya mairi'. Na iate sidang adat ditutup secara resmi. Salama' lako kita mintu' sola nasang yang akan pulang ke tempat masing-masing, yang berkendaraan, hati-hati di jalan, karena keluarga sedang menunggu di rumah. Kurre sumanga'. Iyo, kurre sumanga' lako lembaga adat pendamai, lako kita massola nasang, apa di siate kande silasa napasadia keluarga, tamadokko pa dolo, tatarimai, tabe' lako toran indo', sia tongtong kusiulu' jo lu boko' bisa tapasadiamo te kande ta makan siang. Ianna sadiamo rako, na antaki' lan kamassambayangan lako Bapak Pendeta jomai Jemaat Rantelabi Gereja Toraja. Iya, boleh, boleh. Apa yang kau? Kumande dolo to. Tae' iya na. Mande. Dipatorro melo ko te ari ya. Anu. Iya. Nah, oke. Ya, demikianlah sidang adat atas pelanggaran adat atau ini merusak situs sebuah tongkonan atau benderanya tongkonan. Mai. Oh, tae'. Sudah, sudah, sudah. Semoga lewat atau dari kejadian ini membawa hikmah kepada kita bahwa kita tidak boleh merusak aset tongkonan karena aset tongkonan adalah milik keluarga besar. Nah. Ya, secara langsung itu. Iya, oke. Iya, ada kata-kata dulu. Iya. Kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini. Ini anak saya dari Tallung Lanta. Iya. Tallung Lanta. Tallung Lanta. Tongkonan. Tongkonan. Tongkonan Tallung Lanto. Tallung Lanto dari Randan Batu. Iya, Randan Batu. Perwakilan dari Garampa. Tongkonan Garampa. Tongkonan Garampa. Iya, Garampa lah. Orang yang suka ini. Iya. Batu toh. Tongkonan di. Jadi dengan berakhirnya acara sidang adat hari ini, semoga apa pun yang sudah disepakati bersama bisa dilakukan, ditepati oleh yang tersangka. Oke? Ya, oke. Tergugat. Dan ke depannya tidak akan terulang lagi. Ya. Jadi pelajaran juga bagi kita semua. Bagi pembelajaran yang muda-muda. Iya, generasi muda. Dia harus tahu bahwa Nah, pusing kita budak ke di perbuatannya itu sangat melukai perasaan tongkonan. Oke, Esther Sura, salam sama Tante Mak Bayu. Ya. Oke. Esther Sura. Iya, Esther Sura. Wandi Pagello. Keluarga Darkis. Aduh, ma busung mau mas. Kesalahannya yang tembak. Bukan ini. Jangan masukkan lagi. Ya, ya. Cuman ada cerita sedikit. Oke, guys. Terima kasih. Kita tutup dulu karena kita sudah mau makan. Oke, selamat untuk semua keluarga. Jadi mohon maaf kalau ada kesalahan-kesalahan pengambilan gambar. Nanti kita hapus setelah ini. Oke.